Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya Habibie Kamil. Kali ini saya akan unboxing satu buah laptop second dari HP. HP itu tipenya HP A10 yang sudah RAM-nya sudah 8 GB, kemudian harddisknya sudah jenis yang SSD yang terbaru 250 GB. Ini saya beli di Bukalapak, lagi-lagi di toko Amanda.com. Itu seharga 4.250.000 gitu. Ini kemarin saya sempat chatting dengan yang si toko ini bahwa saya sedang mencari laptop yang kuat gitu, laptop yang kuat untuk percetakan gitu. Jadi dia rekomendasikan laptop yang ini. Sekarang nanti kita lihat sama-sama apakah sesuai dengan yang saya pesan. Yang mana saya pesannya yang pengennya yang kuat. Itu dikasih yang 8 GB RAM, kemudian SSD-nya dia sudah tipe SSD ya, bukan lagi HD, tapi bukan tipe hard disk maksudnya. Ini sudah SSD 250 GB dan dia juga sudah fingerprint. Sekarang kita buka ini. Ya, ini ya alamat tokonya itu amanda.com. Di Bukalapak ada. Amanda.com sebenarnya, bukan amanda.com. Oke, sekarang kita buka. Mana ini? Dari sini. Agak keras ya. Kita unboxing. Oke, baik, ternyata tipis sekali. Makanya saya sempat kaget tadi di paketnya kok ringan sekali gitu. Dan ternyata ini memang sangat tipis. Sangat tipis. Ya kita lihat. Ini mana? Tipisnya begini, segini. Kira-kira sama tebalnya dengan iPhone 5 SE ini yang sudah di casing gitu ya. Tebalnya sama kurang lebih. Nah, tuh gitu. Sekarang kita lihat, kita buka aja. Cuy, keren nih. Nah, ini yang seperti yang bilang dia sudah menggunakan NFC, tapi saya kurang paham itu gunanya untuk apa. Nanti kita sama-sama kita lihat. Ini jenisnya EliteBook ya. HP EliteBook P berapa tadi? Tipe kita lihat. Nah, ini tipe A10 745 RAM 8 GB ini. Saya beli di sini tuh harganya masih ada tuh ya kan, 4.250.000. Oke, sekarang kita coba hidupkan. Mana di tombol, oh ini
Ada baterai nggak ya? Oh, sudah ngedrop, ternyata ngedrop. Nah, kita cas dulu sekarang. Oke, sekarang kita coba hidupkan. Tuh, dia sudah, keyboardnya sudah menyala. Keyboardnya sudah menyala. Nah, sekarang kita lihat. Menjelang ini hidup. Di paket pembeli ini saya mendapatkan satu buah tas. Ya, gratis tasnya nih. Tapi nggak tahu sih ini harga berapa ya, kayaknya udah tipis ya. Apa-apalah gitu. Nah, sekarang sama-sama kita cek. Dia sudah menggunakan Windows 10. Kita sama-sama kita cek ya tentang jeroan ataupun isi dari laptop ini gitu. Oke, sekarang kita lihat betul nggak dia punya RAM 8 GB. Dan untuk performanya sendiri nanti saya ceritakan mungkin tentang kecepatannya ya. Saya pikir ini cukup ngebut ya. Sekarang kita lihat. Oh ya, RAM-nya 8 GB, dia sudah menggunakan 64 bit. Ini AMD Pro A10. Kelihatan nggak ya? 8730 R5. Ya, wah, pokoknya begitulah. 8 GB. Cara lihat apanya di mana ya? Lihat SSD-nya. SSD-nya. Ya, ini sangat cepat sekali ya. Cepat sekali. Ya. Mungkin sementara itu dulu. Sekarang kita coba buka. Ngebut. Ngebut sekali. Ini lagi coba. Sangat ngebut sekali ini. Oke. Sementara itu dulu mungkin ya. Sementara itu dulu, nanti saya akan ceritakan di mana apanya. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.